molto bene questo momento dei fanghi siamo messi un po' così adesso andiamo nella sauna a concretizzare il fango messo molto bene siamo ai bagni nuovi non no silence like a cancer grows hear my words and I'm behind beat you play my arms and I'm behind beat you not my words like silent raindrops fell and echoed in the wells of silence and the people bowed and prayed To them beyond God Who they made In the sign of